Laa wallaahi tallaahi. Maalaŋolu bee cosaani kiliŋ. Tubaabuduu jaŋ, m bee siŋo bulariŋ samata siifaa kiliŋolu kono. Wo n ko niŋ i be Afrika i maŋ taama, i baadiŋolu buka siyaa de. A buka siyaa. Bari i be taama, i be sumaŋ na ɲiŋ baakuwo la doroŋ, wo ka janjaŋ ne. Baadiŋ konotoolu, ɲiŋ baadiŋ janjannamoolu, aniŋ wo baadiŋ feeyaariŋolu, kulumaalu, teema kundankoolu, wo baadiŋolu minnu be kooma jana, minnu ye a loŋ ko i meeta wo horotoo kono jee le, fo baabaalu ye i muta. Wolu bee le ka kibaaroo soto ko a be duuma siloo le kaŋ saayiŋ. I ye sofa ɲiŋ deesaatoolu kono, ka jatatoŋ kaanoolu. Jatatoŋ kaanoo. Jumaa le wo loŋ? Grasshopper. May bulo, nte ŋa jatatoŋ kaanoo domo ɲiŋ silaŋ kaŋ. Wo suboolu i ka minnu grill ɲiŋ Burkina ɲolu niŋ ɲiŋ Niger ɲolu kono. Wo suboo niŋ nte ŋa wo sayi, moo wo jatatoŋ kaanoo yuru yuru wo to, nte wo buka diyaa n ɲe. Yaa niŋ nte be a kalamuta la ko wo mu jatatoŋ kaanoo le ti, a tara nte ŋa wo mbuusu faalu, ɲiŋ mbuusundiŋ faalu, nte ŋa wolu bee domo. A ka diyaa n na ko. Bari niŋ i ko ɲiŋ mu jatatoŋo le ti. My brother, wo taamoo i ka a loŋ ko Gambia diyaata le. Ntolu, we eat a very civilized food. Maalaŋolu bee siŋo be samata kiliŋ ne kono. Maalaŋolu bee kuuraŋ kiliŋ. I ye naa duŋ ɲiŋ tubaabuduu. Baadiŋolu minnu ye a loŋ ko ɲiŋ mu ɲiŋ baadiŋ konotoolu ti jana. Faamaa, faamaa, wala moolu jana. Horotoolu kono. I ye sawu baamaa ye, wo kooma siloo, i ye wo taa ka finti baamaa la karoo la. Wolu bee le ka i kontaani. N ka i kontoŋ ne, nte fanaŋ mu, n fanaŋ mu i baamaa la moo le ti, i baamaa baamaa. Wo faamaa bota miŋ bala. N be mu wo le ti noo. Sunkaroo ka naa, walla n ko i ye a je le, dimbaalu maŋ tara. Ɲiŋ mu hadamadiŋolu le la kawakuwo ti. Ɲiŋ hadamadiŋ fuuriŋolu le la miiroolu mu ɲiŋ ti. Niŋ i ye ɲiŋ piccoo jiibee, wo le ti ko saayiŋ, hadamadiŋolu a futata ɲiŋ to, i la seetaaniyaalu, fo i ka karoo taamanseere. Puru ka karoo buŋ, woto ka karoo tiɲaa daali. Puru duniyaa ye tara porobuleemoolu kono i niŋ Ala. Mais i ye a je le, niŋ ali niŋ Ala ye porobuleemoo soto, ali naa ali ye taa, ali ye a settle jana. Ali kana naa ali ye ntolu bee bula ali la nonsensoolu kono. Ok? Ɲiŋ duniyaa be diyaariŋ ne de. Ok. Aha kay. I be wo le kuwo to. Ɲiŋ jiibee ka a loŋ ko ɲiŋ hadamadiŋolu le la seetaaniyaa mu ɲiŋ ti. I maŋ daŋ ka somebody against. I maŋ daŋ puru ka n niŋ n na moolu against. Bari ali maŋ lafi n na. Ali si taa ka lafi ka Ala cokosi. Ali la nonsensoo, a danta nte le. Dukare, ali baabaa bula a ye free. Aha kay, i ye i bula. Niŋ nte balanta, hani kabii moolu be a enjoy la le. Bari niŋ ite balanta, wo mu ntolu le maasi. Ɲiŋ baadiŋ konontoolu. Ɲiŋ baadiŋ konotoolu. N batu n kana wuri ɲiŋ somandaa. Tubaaboolu be laariŋ. Ka taa polisoolu kumandi n kamma. A ye ke, for the first time in Deutschland, i ye somebody. Niŋ i be Afrika, i baadiŋolu buka siyaa. Bari naa tubaabuduu, i baadiŋolu si. So yari faŋ ntolu ŋa baadiŋolu soto teŋ ne Gambia. M bee baadiŋ kiliŋ. Gambia noo, a la family juloolu ka jamfa. Ɲiŋ jooni julu baa kataŋo le mu. Ntolu family be m bulu. My brother, ŋa tooɲaa fo. Konoto wolu minnu ye a loŋ ko i be paakiriŋ store kono, baadiŋ siifaa doolu. Baabaa le minnu muta taaliŋ juloolu. Niŋ wolu ye i faŋ konkoŋ, i ye i faŋ refreshing, i ka kata naŋ ne fo i bala tak. Fo labaŋ i ka a meŋ ɲiŋ mu i la onkuloolu ti, i baamaa ye a suusuu, a ye a dii miŋ. Gambia. Ɲiŋ family doolu, nuŋ to maalaŋolu la family, komi n ka a fo ɲaameŋ doroŋ. Wolu mu ɲiŋ family jentaliŋolu le ti. Bari ɲiŋ saayiŋ jamaani maalaŋolu la family, wallaahi ɲinnu maŋ jental. I maŋ jental. N be muruŋ na ne, n felente n be duŋ kaŋ dookuwo la. Samandaa be ɲaadii, n be ali kontoŋ.